Pagarnya kawat, tiangnya besi. Ada Muhammad. Ini Bang, saya mau nanya, ini rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat kampung Pos Indah kudu permisi. Lewat sini kudu permisi, Kudu Bang. Permisi, Bang. Sebelumnya aku ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Emang anteng-anteng anak amat, kondi mah di Kalimati. Medan tengah rombongan pasar di lagi kalau hormat, diterima dengan sedekah. Oh, jadi minta diterima. Namanya orang ketamu pengen diterima, Bang. Bentar dulu, Bang. Kalau abang makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya, Bang. Sekali lagi kita sambut dengan meriah kehadiran Bapak Calon Wali Kota, Bapak Haji Syamsuddin. Makan buah kenari jangan lupa dikupasin. Setelah dikupas jangan lupa dibelah. Ini hari gue pengen lihat deklarasi pasarin yang ada di jalan Yakin Poris Pahlawan Indah. Oh, jadi lantaran acara deklarasi pasarin. Acara deklarasi pasarin, Bang. Bentar dulu, Bang. Kagak salah abang beli lemari, tapi sayang nggak ada kuncinya. Jangan dibeli lemari yang ada kuncinya, Bang. Iya kan? Emang kagak salah abang datang kemari, tapi sayang acara di dalam udah gua yang punya. Oh, jadi lu yang punya. Gua yang punya. Juk kuburan Cina, kuburan Cina. Kata nyari lu jadi tuan rumahnya tetap nyari. Juragan gue yang bakal kasih. Oh, jadi juragan abang yang bakal ngesain. Juragan gua. Aduh Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pantas. Abang semua pasang kuping biar terang nih, hadepin dulu jawara saya yang tinggal saya. Tinggal satu. Eh Bang, si Jampang nyari menantu jangan lupa senyum simpulnya. Ya kata lu ada jawara nomor satu. Ya pikir simpulnya. Weh bang, bang, kalau dipikul gua tenggelam. Atas, bakul dapat kau. Eh bang, kita malam gua ada pukul sia-sia kalau gua kalah. Wah, sia-sia kalau gua kalah. Sia-sia kalau gua kalah. Weh. Sekali lagi mari sama-sama kita sambut kehadiran calon wali kota kita, Bapak Haji Syahrudin. Jawara lu udah kalah, Bang. Kalah mulu. Makanya jangan coba-coba. Wah, Haji Sarudin emang juara bang. Jadi udah boleh masuk. Bang, mangga bukan kembaran mangga. Mangga satu tolong petikin. Nih bang, kita sekampung nih, korek-koreknya bang, bukan sembarang bangga. Emang Pak Haji Sarudin calon pemimpin yang lagi diharap-harapin. Ahlan wa sahlan buat abang Pak rombongan, silakan Pak Sarudin di rumah. Nah.